Durung upakara Inggih, Ratu, Ratu Sang Prabu, sadurunge punika sane kabaos upakara pawiwahan jaga katur. Manut dresti. Sadurunge punika sane kabaos upakara yadnya pawiwahan kalaksanayang nganutin sima drestane punika, Ratu. Sampun matemu semara. Napi malih sane baosang pikarsan anggane Ratu, mangda sida matemu semara titiang taler anggan Palungguh Ratu. Semara tunduk. Yen rerehang ring sajeroning daging sastra, matemu semara sadurung upakara pawiwahan punika kabaosang wantah semara dudu, Ratu. Nika solah iwang pisan. Ring kecapin sastra, semara dudune punika wantah parilaksana sane nenten patut, Ratu. Kocap Sauning titiang parilaksana semara dudune punika kocap ngletehin punika jagate Ratu Sang Prabu.